Hello. Aniu tuang program hei luai kei nina bam the, dui duimei na di the. Meic guayna san kumna aniu tabui tuang kheng le lakmei tuang nai bam sini, patak khat hei beer sw chamlou ni the. Kumna taw hei khwang khat makhai kumna hian pat bam ni nuh the. Khwang nei, khwang thumh, hianmei, khwang thumh, keichang mak khou luai ni kumna karam bam ni the. Thank you the, Assemblies of Yahweh, Phwamling rui nuh gay kamei Pu Yahweh ta thuanna, Khwan guan gaymei khou swan keylou kamei khang tei rui, meic guayna ru khou tei ni suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Kumna taw mathangmei tuang programmei aniu ta kasuan khou ta di tho. Serial number 6mei khou bride speech. Aniu tawna swmei zanc palu kakhou ruina duimei tuang zaeng meic guayna kingtow cham khang kaganv tiilou the. Rey tam khou aniu ta tamloumei pu Elohim Yahweh ta daihna thuanc ku e. Kumna atuang phuamling tuang leaders nunc khatni members kaguayna ta ni thuanc ku e. Kaniw khou mei tuang hei nai nina sa tawlou twna, neihla neihlana guangna tuang bam duangloumei khang ta. Na sei atuang khou rui sa tow dinc towlou tina, kabam baih baih thangc rui gangna bammei, apou apei swmei, apui apu swmei, apou nunc swmei, anei nunc, akaina nunc khatni alup rian guay, aniu tuang taanv sinmei guay ta ganlouna khang rui suaihiam tiilou khang khatni kalumlou khang ganglou ni ding e na, guangna bammei aniu guayna ta ni daihna thuanc kumei tuang the. Na sei ai rui mi tuang mung hei laatowna bammei hei ai rui kaimei paan rui ramh mak ge ki, apui apu rui, apui apu gaymei paan rui, khatni kanei rui kalum makmei paan rui mi tuang mung hei laatowna bammei tuang e. Na kanei ni daihna thuanc kumei tuang the. Na sei atuang mung khou rui gangna bammei thiammei daihmei sei kaguayna khang ai ruina thu lat gay ni sa la thay mak ge. Taanv gay ni talou ngam mak ge, kumna ramh gaymei ni tiilou ngam mak ge tiki, aniu ta damcloumei pu Elohim Yahweh ruina suaihiam gayna tiiloumei sw di tho na salouna luaimei sw ni tim tuang ta di. Kai the, mi tow mi na swmei, Miss Zanpilu kakhou ruina, mi guayna, kalung khou makumhna bammei, pampualoumei, puipu tuang huat ta chakna, kumna meic guayna khou gaymei kata mahuat maruatna guangmei ganv khou gayna lungcduangloumei khang, zamcheiloumei khang, khatni sei kamung khou meic guayna guangna cooperation tiiloumei khang tei thuanc kumei tuang lat kabiak thang rui ni kingtow cham the. Kum kadu tho, kaipei tei ni daihna thuanc ku the. Kumna taw thu aniu mathangmei tuang program, thukmei tuang program hei serial number 11mei tei aniu tei gut de khou, blessing hour. Mei hei aniu tuang sei tuang speaker,